Millet telekanalında keçeyatqan künniñ esas adiselerine haberler informatsion hızmeti yekün çeke. Selâm aleykum, sayğılı seyirciler, studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. Bugün bizim mühbirlerimiz böyle adiseler aqqında tarif ete. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yañı prezidenti olaraq Donald Tramp saylandı. Daa 20 sakin Saraylı Qıyat qasabasında topraqnı elde ettiler. Aqmescitte Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ polietnik merkezi ve Süren kompleksiniñ qurucılığı aqqında laf yürsetildi. Plaçuşçaya skazka ve Pojarskiy qoruvları yerinde karyer olacaqmı? Bu ve diger sualler bizim yayınımızda aydınlatıla. Donald Tramp, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yañı prezidenti. O, 32 ştat boyunca prezident saylavlarında ğalip çıqtı. Belıy dom, yani Beyaz evniñ yolbaşçısı olmaq içün Tramp kerekli qadar saylavcılarnıñ reylerini aldı. Bu sefer Viskonsin ştatınıñ saylav neticeleri esas rolüni oynadı. Bu ştatta Tramp içün 50 fayızğa yaqın, Klintonğa ise 46 fayız insan öz reylerini berdi. Bir çoq içtimaiy soravlarnıñ neticelerine köre, saylav arfesinde Hillari Klintonnıñ yutacağı belli edi. Trampnıñ ğalebesi belli olğan soñ Hillari Klinton çıqışta bulunğanı yoq. Endi bugün sabadan Amerika Qoşma Ştatlarınıñ içtimaiy malümat ağları Donald Tramp saylavlarda yutqanını bildirdiler. Üylede ise Donald Tramp qırq beşinci prezident olğanı aqta malümat peyda oldı. I want to tell the world community Я хочу заверить весь мир, что продолжая ставить на первое место интересы США, мы при этом будем честно поступать со всеми в мире, со всеми народами и нациями. Мы за партнерство, а не за конфликты. Hatırlatamız ki, Donald Tramp saylavdan evel kampaniyası devamında ayta edi ki, eger ğalebe qazansa, Qırımnı Rusiye territoriyası olaraq tanımağa vade etken edi. Я не вижу лучшего пути, чем наладить дружеские отношения с Россией, если сравнивать с тем, что есть сейчас. Вместе мы могли бы покончить с ИГИЛ. Неужели было бы не здорово, если бы мы нормально ладили с другими странами? С Россией, например. Я только за, ведь нам надо бороться с террористами. Посмотрите, что случилось во Франции. И дальше будет только хуже. Hillari Klinton öz mağlübiyetini tanıp, raqibini Donald Trampnı ğalebe ile hayırladı. Hayırlavlarğa em de Rusiye Federatsiya prezidenti Vladimir Putin da qoşuldı. В Соединенных Штатах Америки завершились президентские выборы. Мы внимательно следили за этой кампанией. Хочу поздравить американский народ с завершением избирательного цикла, а господина Дональда Трампа с победой на этих выборах. Мы слышали предвыборные заявления еще кандидата в президенты Соединенных Штатов, которые были направлены на восстановление отношений между Россией и Соединенными Штатами. Мы понимаем и отдаем себе отчет в том, что это будет непростой путь с учетом той деградации, в, которых, в которой, к сожалению, находятся отношения между США и Россией. Но Россия готова и хочет восстановления полноформатных отношений с Соединенными Штатами. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov de emin, saylavlarda Donald Trampnıñ ğalebesi Amerika cemiyetiniñ Rusiye Federatsiyası ile munasebetleriniñ eyileştirilüvine yardım ete. Американский народ свой выбор сделал. Наш президент обозначил ситуацию четко, что Российская Федерация то есть, не влияет и не делает попыток повлиять на волеизъявление американского народа. Выборы, на наш взгляд, на мой, по крайней мере, то есть прошли, в том числе с многочисленными нарушениями. Аналогичная ситуация, если бы она была в Крыму или в Российской Федерации, уверена, американскими политиками была бы оценена по-другому. То есть сказали бы, что все это неправильно, нелегитимно и так далее. Э, российских дипломатов же на самом деле не допускали на избирательные участки, то есть максимально э, препятствовали формированию объективного взгляда на то, что происходит внутри избирательных участков и в целом, как проходят выборы в США. Но, тем не менее, такой выбор состоялся. Ну, выбор мы приветствуем. Э, с точки зрения внешнеполитического курса президент определит, какой это будет курс наш президент. Sergey Aksönovnıñ sözlerine köre, yañı prezident Donald Tramp ileride nasıl özüni alıp baracağı da belli degil. Amma Amerika cemaatçılıqqa seslendirgen sözlerine mıtlaqa emiyet bermege mecbur olacaq. Leviza Setbilâlova, Millet içün. Avropa Birligi sanktsion cedveline Qırım ve Aqyardan olğan Devlet Dumasınıñ mebuslarını kirsetti. Bu qarar yaqın vaqıtları Avropa Birliginiñ iqtisadiyat ve maliye memleket azalarınıñ Nazirler Şurasınıñ azaları tarafından qabul etildi. Böyleliknen cedvelniñ terkibine Ruslan Balbek, Konstantin Baharev, Dmitriy Belik, Andrey Kozenko, Svetlana Savçenko ve Pavel Şperov kirdiler. Ruslan Balbekniñ fikirine köre, bu qarar ğarbiy tarafnıñ eki yüzlügini köstere. В Брюссель я не собираюсь, и в Вашингтон тоже. Нам говорят, что крымские депутаты будут невъездными и персонами нон-грата. Но я не хочу наносить официальные визиты людям, которые проголосовали за разгром традиционных ценностей. Какой смысл ездить на какую-то конференцию, жать руку человеку, когда знаешь, что этой рукой он голосовал за войну в Сирии, за уничтожение мирных граждан, за преследование любого инакомыслия? Депутаты Госдумы легитимны, потому что за них проголосовал народ. Это же относится и к депутатам от Крыма, региона Российской Федерации, также легитимно вошедшего в состав страны. Депутаты от Крыма не ждут каких-либо одобрений от ЕС. Их главная задача – приносить пользу народу, улучшать жизнь крымчан. Счастливые глаза российского ребенка гораздо важнее ликующих воплей евродемократов. Bu qarar Avropa Birliginiñ resmiy jurnalında basıldı ve bugünden başlap amelge keçirile. Toplaşuvdan evel Rusiye ve Ukrainadan 146 grajdan ve 37 uquqçı şahıslar kirsetilgen edi. Topraq almasını beklegenler içün quvanç, Aqmescit şeeriniñ ve rayonınıñ daa 20 sakini Saraylı Qıyat qasabasında topraq damartası berilüvi aqqında vıpiskalar aldılar. Tantanalı merasim Nazirler Şurasınıñ binasında olıp keçti. Qalğan tafsilâtlar aqta Nariman Tarsinova tarif ete. Çoq beklenilgen vesiqalarnı imtiyazlı kategoriya grajdanlar, em de narazılıq aktsiyalarında devamlı vaqıt iştirak etkenler elde ettiler. Elzara Merega qorantası ile kirağa alıp kvartirada yaşaylar. Olarnıñ öz evleri yoq. Çoq yıllar devamında beklegenleri nafile olmadı. Endi qorantanıñ toprağı bar. Uçastok ždali odinnadtsat let. Odinnadtsat let. Seyças ya snimayu kvartiru zdes v Simferopole. Na samom dele eto oçen tâjelo kak bı snimat kvartiru, no ya nadeyus, çto eto skoro zakonçitsâ. Bu daqiqada toplanğanlar quvanç duyğularını tutıp olamaylar. Yıllarca beklegen insanlar böyle neticelerge quvanalar. Мы очень ждали долго этого момента. Десять лет, это большой срок. Ну, благодаря вам это все Сейчас быстрее произошло. пойдет, сейчас пойдет Да. всё быстрее. Спасибо вам, что ваши слова не расходятся с делом. Это очень приятно. Topraq uçastkasını almaq aqqını Aqmescit şeer ve rayonınıñ 3000 sakininde bar. İmtiyazlı kategoriyalarğa çoq balalı qorantalar, Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçileri ve narazılıq aktsiyalarınıñ iştirakçileri kireler. Из почти 15 тысяч так называемых участников всего этого процесса мы сегодня э, говорим о 7900 э, людях. И до 1 декабря текущего года мы уже, Виталий Геннадьевич, планируем завершить полностью эту работу, включая города Ялта и э, Судак. Мы будем опираться на реестр, который нами уже сегодня э, сформирован. И я еще раз хочу сказать, мы завершим его формирование 1 декабря 2016 года. Hatırlatamız, fevral ayında Nazirler Şurası ile topraq alınuvına iddia etken imtiyazlı insanlarnıñ cedveli tizildi. Martnıñ 16-sında nevbetni şekillendirip başladılar. Nariman Tarsinova, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ polietnik merkezi endi bu sene qurulacaq. Bu aqta milletlerara ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetinde söz yürsetildi. Toplaşuvğa Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ yañı rektorı de teşrif buyurdı. Bundan da ğayrı, Süreñ adlı memorial kompleksiniñ qurucılıq ketişatı muzakere etildi. Toplaşuvda Abdulla Acıosman bulundı. Aliy oquv yurtu endi bu sene öz territoriyasını keñleştirecek. Bu mevzuda bugün Devlet komitetinde Devlet milletler komitetiniñ reisi Zaur Smirnov toplaşuvnı ötkerdi. Qurucılıq, maliye meseleleri, vesiqalarnıñ resmiyleştirilüvi muzakere etildi. Zaur Smirnov aytqanına köre, endi qurucılıqnı başlamağa mümkün. Programma boyunca yataqhaneler, oquv yurtları qurulacaq. Мы в федеральной целевой программе данный объект считаем в качестве приоритетного, поэтому проводим уже не первое совещание по данному вопросу. И, конечно же, сегодня все службы. Службы подтвердили готовность, идем в соответствии с планом графика и рассчитываем, что уже в ближайшее время откроем финансирование и будем участниками уже торжественной закладки и камня, и заливкой фундамента. Zaur Smirnov ayttı ki, leyha boyunca qurucılıq 2019 senede yekünlenmesi köz ögünde tutula, maliye ise federal bücetten ayırılacaq. Toplaşuvda Qırım müendislik pedagogik universitetiniñ yañı rektorı Çingiz Yakubov da bulundı. Qayd etmeli ki, Çingiz bey rektor vazifesine keçken afta cuma aqşamı künü tayinlendi. Qurucılıq aqta o böyle seslene. Я надеюсь, что этот объект сегодня станет той моделью, которая будет показывать наш Крым как, как центр взаимодействия различных культур, как основа для созидания, основа для диалога. И я уверен, что в этом центре будут представлены одни из лучших ученых мира, которые смогут послушать не только наши студенты, не только значит, э, преподаватели, но и в целом крымское общество, потому что э, мы должны представлять таких людей и должны с ними быть знакомы. Faaliyetnik merkez Aqmescitniñ merkezinde olacaq topraq vesiqaları endi resmiyleştirildi. Devlet komitetinde Zaur Smirnovnıñ yolbaşçılığında da bir toplaşuv olıp keçti. Toplaşuvda Bağçasaray şeerinde yerleşken Süren stantsiyasındaki memorial kompleksiniñ qurulması aqta fikir yürsetildi. Tedbirde qurucılıq nazirliginiñ vekilleri, kapital qurucılıq hızmetiniñ vekilleri, Bağçasaray şeeriniñ reberleri ve qurucı şirket vekilleri de bulundılar. Строительные работы на объекте строительства мемориального комплекса в поселке Сирень начаты. Заключен договор генподряда э, с подрядной организацией. Э, объект на сегодня обеспечен э, исходно-разрешительной документацией, есть проектная документация, прошедшая госэкспертизу, сметная документация, получившая положительное заключение проверки достоверности. Сметная стоимость объекта составляет 370 миллионов рублей. Zaur Smirnov qayd etti ki, memorial kompleksiniñ qurucılığını öz nezaretine cumhuriyet başı aldı. Строительство мемориального комплекса в Бахчисарайском районе на станции Сирень или на станции Сюрень, как она называлась еще в эпоху до депортации, взято под личный контроль главой республики Сергеем Валерьевичем Аксеновым. Мы знаем, что данный комплекс будет посвящен не только депортации, но и возрождению репрессированных народов, поэтому, конечно, придается большое и политическое, и социальное, и историческое значение. Сегодня мы провели очередное совещание, будем полностью контролировать все этапы строительства объекта. Уже на ближайшее время нами намечен выезд совместно с другими министерствами и ведомствами, которые сегодня имеют непосредственное отношение к реализации данного проекта. И, конечно же, будем отчитываться через средства массовой информации перед крымчанами о том, как идет процесс работы. Memorial kompleks qurucılığınıñ yekünlenmesi 2019 senesine planlaştırıla. Abdulla Osman, İbraim Ganiyev, Millet içün. Qırım Birligi regional cemiyet teşkilâtı endiden yañı şekilde çalışacaq. Bu aqta teşkilâtnıñ iş toplaşuvı ketişatında belli oldı. Toplaşuv iştirakçileri qayd ettiler ki, bugünki künge qırımtatarlarnıñ meselelerini başqaca çezmek kerek. Bu nasıl usullar olğanını mühbirimiz Gülnara Karimova bile. Qırımtatar halqınıñ meseleleri bugün diger usullar ile çezilüvni talap ete. Qırım strukturalar cemaat teşkilâtlarınen beraber iş tutmaq kerekler. Tek böyle işbirlik neticesinde kerekli yekünge kelmek mümkün. Toplaşuvğa Qırımnıñ episi regionlarından vekiller davet etildi. Beraberlikte olar çeşit rayonlarda olğan aktual meselelerni muzakere ettiler. Er bir iştirakçi ögde turğan meselelerni çezmek adımlarını tevsiye etti. Şimdi de Rossiyada da qanunlar bar, yahşı qanunlar bar. Prezident de çıqardı qanun o reabilitatsiya. Soñ ayttı yerlerini de захват olğan yerlerini de beriñiz halqqa dep. Amma olar yapılmay mındadan. Ana o şeylerni neden yaptırmaq kerek, o qanunlarnı neden çalıştırmaq kerek, o aqqında laf etip, halqqa da añlatıp, halq da tırışmaq kerek. İndemey otursaq, ne bir qanun çalışır, birev saña mına sen o qadar qıynalğansıñ da, mına saña ev, mına saña yer dep birev kelip bizge bermez onı. Qırım Birliginiñ tesisçilerinden biri Rustem Nimetullayev cemaatçılıq ile çalışmaq kerekligini qayd etti. O, insanlarnıñ meselelerini ve qayğıruvlarını yañı seviyede aydınlatmağa azır olğanını bildirdi. В первую очередь, э, крымско-татарский народ, он не должен искать крайних либо виновных в той или иной ситуации. Да? Он не должен винить чиновников, тех даже, которые сегодня представлены во власти. Да? А что такое чиновник? Он тоже все знать не может. Да? Для этого и существуют вот такие организации, которые созданы. Тот же Общественный совет крымско-татарского, тоже Крым Берлик. Birligi и многие другие, мы сами должны в первую очередь наладить общение с народом и мониторить, быть неким коммуникатором для дальнейших действий и подсказывания власти, какие проблемы сегодня насущны в том или ином народе. Yaqın vaqıttan berli Devlet milletlerara komitetinde Qırım birliginiñ öz vekilligi bar. Teşkilâtnıñ azaları er ay Qırımnıñ çeşit regionlarına barmağa ve anda insanlarnıñ arizalarını toplap Devlet milletlerara komitetine yollamağa qarar aldılar. Bu meseleler çezilüvini tezleştirer. Yollar yetmey, yollar yaramay, er yerde meditsinskiy, dohturlıq neler yoq. Öyle problemalar çoq. Olarnıñ episi bir bir kün ola çeze bilirler. E oğa da yol tutula. Mına şimdi berilgen bu aqçalardan ükümet bere, Yol yapmağa, FAP yapmağa. Toplaşuvnıñ soñunda rezolütsiya qabul etildi. Oña binaen, Qırım Birligi teşkilâtı yarımadanıñ rayonlarında çıqış toplaşuvlar teşkil etip başlaycaq. Bundan ğayrı, rayonlarnı ziyaret etüv boyunca grafik tizildi. Gülnara Karimova, İbraim Ganiyev, Millet içün. Bu seneniñ sentâbr ayında Demyanovka, Bulğanaq Badraq, Qoyaş, Ağaç Eli ve Bulğanaq köyleriniñ sakinleri olarnıñ evlerinden 300 metr uzaqlıqta bir de bir Moskva şirketi üç çaqıl karyer açmağa planlaştırğanını bildirdiler. Bu topraqnıñ qıymeti şunda ki, mında eki tabiat qorçalayıcı yer, yani Plaçuşaya skala ve Pojarskiy qoruvları yerleşe. Yerli sakinler tabiatnı qorçalamağa ve ekologik qazağa yol bermemek oğrunda tırışalar. Bu meselenen bizim mühbirimiz Safiye Şukurova tanış oldı. Eki ay evelsi Demyanovka, Bulğanaq Badraq, Qoyaş, Ağaç Eli ve Bulğanaq köyleriniñ sakinleri böyle haber aldılar. Endi olar öz pencerelerinden dağ ve çam terekleriniñ güzelliklerini degil de, karyer çuqurlarını körecekler. 30 yıllıq çam terekleri yoq etilecek. Yerli sakinler olarnıñ köylerinde karyer peyda olsa, ekologik qaza yüz berecek, dep raatsızlanalar. Люди, которые хотят разрабатывать этот карьер, они, ну, в такой беседе сказали, что эта лицензия им выдана на 20 лет. За 20 лет вот этот склон горы, который мы видим, и сосняки идут под, под снос. Рядом находится заказник республиканского значения, Плачущая скала. Везде по склону этой горы, вот этого склона горного массива, находятся родники. Что будет с этими родниками? Они же не будут метр два снимать, а будут снимать очень глубоко. Перережут водоносные слои. Как заказник он исчезнет. Это будет идти со стороны карьера на деревне пыль. А сами знаете, глиняная пыль, она села, дождик приморосил, она превращается в цемент. Sakinler bildirgenine köre, karyer olacaq yerde Qızıl kitapqa kirsetilgen ösümlikler öse. Bundan da ğayrı Fitosovhoz şirketi yerleşe. Anda yüzlerce yerli sakinler çalışmaqta. Сейчас это село выращивает и лекарственные травы, и выращивает достаточно широкое наименование овощей, которыми кормит не только наш населенный пункт, но и близлежащие села. Без воды, которую мы вот только сейчас посмотрели, безусловно, предприятие не сможет этого делать. Ни одно село не может жить без воды. Не работать, не трудиться, не отдыхать и не жить. Поэтому нам бы очень хотелось, чтобы наши республиканские власти, наши районные власти просто приехали, встали вот здесь там, где мы сегодня стоим, посмотрели сверху и поняли, что да, быть трагедией или не быть, это в их руках. Bu yerniñ qıymeti şunda ki, dağnıñ eteginde 2 kilometr mesafede 6 skif ve bir musulman mezarlıqları yerleşe. Aynı bu yerde mektep mezunları kün doğuşnı da qarşılaylar. Здесь более 100 лет назад были, было кладбище крымско-татарское. Останки по сей день находят дети, люди. Почему не должен быть здесь просто недопустимо карьер? Потому что на месте лекарства находится подводное озеро, и никто не знает последствий. Если карьер будут взрывать, карьер будут, естественно, нарушать э, горный покров. Никто даже не представляет экологической катастрофы, которая случится позже. Здесь э, виден Симферополь, видно море, видно наша природа красиво, поэтому я, я думаю, что карьеры должны располагаться хотя бы километров 5 от населенных пунктов. Yerli aile öz tuvğan ve yaşağan yerlerini saqlamağa tırışa. Bir qaç yıl evel mında karyer peyda olğan edi. Amma onıñ işi çoqqa barmadı. Karyer olğan çuqurda çöplük obası peyda oldı. Sakinler bu vaziyet tekrarlanacağından qorqalar. Olar endi Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putinge muracaat etip mektüp yolladılar. Olar ümüt eteler ki, olarnı eşitken olur. На самом деле это копеечный строительный материал, то есть он не представляет особой ценности. А то, что уничтожит, то, что это, это просто необратимо. Во времена блэкаута мы приходили, жители пяти сел сюда приходили за водой, потому что трое суток после того, как выключили свет, на трое суток было нарушено водоснабжение. Мы трое суток ходили сюда вереницей все с бутылочками, чтобы набрать воды. А вот. И сейчас это все стоит под угрозой. В случае разработки карьера над скалой будет нарушен водоносный слой, будет нарушена экосистема. Вода со скалы уйдет, и, соответственно, река Булганак, которая является единственной водной артерией всей долины, просто прекратит свое существование. Мы обращаемся к неравнодушным людям с просьбой помочь в нашем деле, отстоять данную территорию и не дать здесь развить карьер. Bizim televizion taqımımız bu meseleni çezmek içün Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksenovğa qoruq territoriyasında karyer olacaqmı, yoqmı sualinen bulundı. В ущерб жителям и в ущерб территориям делаться ничего не будет. Поэтому Нараев Геннадий Павлович команду получил, выехать на место, поговорить с гражданами, если это нарушает экологическую обстановку, в данном случае вредит в общем, то есть спокойствию в районе, то есть никогда такие решения приняты не будут, какие бы запасы там ни находились. Endi bu afta ekologiya ve tabiat resurs naziri Gennadiy Narayev karyer planlaştırılğan yerge barıp köy sakinlerinen körüşecek. София Шукурова, Айша Шулакова, Руслан Хохлов, Дмитрий Низовой, Millet içün. Aqmescitte Gagarin adına istiraat bağçasındaki adada talaqa, yani subbotnik olıp keçti. Bu ada ayvanat aleminiñ saqlanılması içün hususiy emiyet taşığanı yer sayılıp, qoruvda buluna. Talaqa Aqmescit şeer memuriyetiniñ qol tutuvı ile ötkerildi. Şu yerde mühbirimiz Sultaniye Mecit bulundı. Gagarin istiraat bağçasında çoqtan berli yarımada bar. Bu yer endi devamlı vaqıt qapalı sayıla. Mında hususiy bir ekosistema tizildi. Anda qaplıbağanıñ eki çeşiti ve 150-den ziyade papiyler yaşay. Bunen beraber beyaz ve kök saz quşları, lısuhalar ve suv tavuqları qış keçireler. Qırım Cumhuriyet tabiat nazirliginde cemiyet şurasınıñ azası Andrey Artov böyle kibi obyektlerniñ emiyeti aqqında ikâye etti. Такие участки дикой природы, они ну, создают и такой экологический поддерживают баланс, и больше даже, наверное, они поддерживают баланс психологический. То есть, если вы придете сюда в выходные, вы увидите, сколько здесь людей с детьми, которые ходят, наблюдают за утками. И вот сам факт такого участка дикой природы, недоступного там ни для какой хозяйственной деятельности, он, ну, на мой взгляд, поднимает у людей вообще сознание, вот, понимание того мира, в котором они живут. Cemaatçılıq bu yarımadağa tabiat ile mahsus qoruv yeri statusı berilüviniñ teşebbüsini seslendirdi. Bu Qırımda şeer merkezinde birinci tabiiy ada olacaq. Qırım Cumhuriyet tabiat nazirligi ögünde cemiyet şurasınıñ azası Mariya Poddubnaya adanıñ özgünligini qayd etti ve anda çeşit ösümlikler oturtılacağı aqqında bildirdi. Уникальность в том, что в центре большого города будет вот совершенно необитаемый остров природный, который будет охраняться. И ведь вы знаете прекрасно, что такое эндемики. Эндемики – это те значит, растения, которые растут только в этой местности. У Крыма 500 эндемиков. Он уникальный во всем мире. Больше, чем у Крыма, нет ни у одного региона мира эндемиков. Например, для сравнения, в Италии 8 эндемиков, в Крыму 500. Мы вообще тут собираемся даже пересадить. Говорят, тут уже растут эндемики, их можно весной видеть, первоцветы. Но мы еще собираемся сюда привезти, посадить эндемиков, чтобы это был вот такой уникальный уголочек. Talaqada er bir istegen sakin iştirak ete bildi. Yardımğa em de Aqmescit sakini Inna Şişova keldi. Böyle kibi aktsiyalarda o çoq kere iştirak etken. Мусор был, я не могу сказать, что его много. Это на моей практике, субботников мы в городе проводим много, на моей практике это самый легкий субботник, что мог вообще быть в городе. Поэтому очень радует, что это место все-таки чистое. Aqmescitte böyle aktsiyalar keçirilüvi güzel ananege çevirile. İnsanlar becerilgen iş ile memnün qaldılar. Umumiy neticelerge köre 250 kilo çöplük toplandı. Anda em demir, em şişeler rastkeldi. Sultaniye Mecit, Enver Ablâziz, Millet içün. Gasprinskiy adına Qırımtatar cumhuriy kitaphanede Kün Qırım ansambliniñ çıqışı ile başlandı. Mında aqiqiy edebiyat bayramı, qırımtatar yazısı ve medeniyet künleriniñ açıluvı olıp keçti. Bizim televizion taqımımız da tedbirde bulundı. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Er bir halq içün onıñ tarihı ve medeniyeti müim asabalıqtır. Yazı ise, öz nevbetinde, halq inkişafı aqta bilgi taşıy. Qırımtatar halqınıñ edebiyatı, yazısı ve medeniyeti çoq zengindir. Qırımtatar edebiyatında eñ qadimiy abide, bu Yusuf ve Zuleyha destanıdır. Для нас очень важно развитие и поддержка крымско-татарского языка, как языка одного из автохтонных народов Крыма и одного из государственных языков э, нашей республики. Мероприятие камерное. Хотелось бы, конечно, чтобы э, более широко этот праздник э, праздновался и вошел не только в библиотеки, но и другие учреждения образования и культуры. Так и будет, я думаю, потому что начало положено и очень хорошие отзывы у посетителей. İstegen er bir kişi bugün qırımtatar tarihı ve ayrı müelliflerniñ icadı ile tanışa bildi. Halq nağmeleri ile birge nazmiyet alemine dalmaq mümkün edi. Tedbirde er kes ile sevgiden Qırım ansamblniñ solo yırcıları öz yırlarını icra ettiler ve musafirlerni quvandırdılar. Böyleliknen qırımtatar medeniyetiniñ güzelligi qayd etildi. Endi ekinci yıl biri-biri artında kitaphane kartoçkalar çıqara. Olarnıñ serlevası Hanlıq devri qırımtatar şiireti. Bu hanlıq devir şiiretiniñ eserler cıyıntığıdır. Elbette, ister edik, bu bayram Devlet nesinde keçirilsin da, bizim küçüçük zalımız er yıl böyle bir adam toplay, amma bir şeyge baqmay, küçüçük olsa da, er zaman, er yıl adamlarımız kele, qoşula, bizim belli insanlarımız çıqışlar yapa. Amma bir ister edik, bu bayram olaraq büyük zallarda, büyük böyle bir Eki, üç kün degil de, bir afta devamında keçirsin de, bizim medeniyetimizni, bizim zengin edebiyatımıznı bizim tek bizim halqqa degil de, bütün halqqa, bütün dünyağa biz onı körsetmek kerekmiz. Kitaphaneniñ zalında mektep talebeleri, ocalar, medeniyet ve sanat erbapları toplandılar. Bugünki tedbirimizniñ tedbirimiz ğayet müim. Çünki bu halqımıznıñ medeniyeti ve yazısı aktual sualleri boyunca böyle bir tedbir keçirile ve kimge meraqlı? Elbette, bütün halqqa meraqlı, em ziyalılarğa, em balalarğa, em de adiy insanlarğa, çünki bugünde-bugün qırımtatar yazısı ve tarihı, medeniyeti üzerinde meseleler ğayet aktual olıp turmaqta. 1028 senegece qırımtatar tili arap elifbesi ile qullana edi. 1928 seneden 1939 senegece latin elifbesi, yani yañı türkiy elifbe işletildi. 1939 seneden başlap bu künlergece kiril urufatı qullanıla. Muhammed Zekiryayev, Gülnara Karimova, Alişer Alimov, Millet içün. Bu Medeniyet sever noqtada yayınımız soñuna yetti. Bizim mühbirlerimiz endi yañı malümatlar üzerinde çalışalar. Nevbetteki haberlerniñ çıqışını qaçırmañız. Siznen saqlıqlaşıp, eyi aqşamlar tileyim. Efirde körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.